ʻAfiona, mautolu eni te mau kei līʻoa. Fakafinangalo pē, fulu fekau kātoa, Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Folofola ivi ē, pea ki heʻetau fāmili, Klaus pea mo e faʻē Tani. Hiva ʻi he 415 ʻi he 415, ke tau hiva. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, he lau Laumālie, Sīsū ē, neongo ʻete poʻulia he langi ʻaoʻaofia, ke maama pē kakai ai, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē, he pā hoku Laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au, tau ʻa fili lau ki au, ke pā pē kakai ai, Sīsū ē. Ka tatau pē ki he tuʻunga hotau ʻaupito lahi. Tau toki hifo atu pē ki he tuʻasi. Pea te u fai atu e kiʻi lau ʻetau lēsoni ko eni, pea tau toki hifo atu pē ki he tuʻasi. Fakaʻilonga ia ke mahuʻinga e faʻē ko eni, pea mo e fili folofola, kae ʻumaʻā ʻene ivi manako ʻoku lilika fau hotau ʻatamai mo hotau laumālie ʻi he aoao folofola ʻa e kau toulekeleka, kau holomuʻa ʻi he lotu mo e ngāue. ʻOku ou tui ko hotau fekau ia kiate kitautolu fāmili. ʻE mahuʻinga ke pehē ʻetau fakatoka hotau hala fononga, kumi ha folofola feʻunga ke ne tataki kitautolu. ʻAho ʻe hoko mai faingataʻa, ʻoku ʻi ai pē pale kuo tau ongo ki ai. Te u lau atu e Saame ko eni, ko e Saame eni ʻa Haʻa Kola. Saame 45, pea ko e fakalotolahi. Ko e hā eni naʻe vaheʻi ʻe Tēvita ki he toenga e meʻa fakahiva mo tauhi ʻa e temipale, ngaahi ouau, ngaahi fatongia ʻa Līvai, pea ko e taha ʻi he matakali ko ia naʻe vaheʻi ai kinautolu ke nau tauhi e fatongia hiva. Nau mamata pē he haʻu ko ē ʻa e kau fai feilaulau, pea mo e anga ngāue fakafeangai ʻa e kakai ʻoku nau nofo fakalotu. Pea ʻikai ngata pē honau natula leʻo lelei, ka naʻa nau toe hoko pē ko e kau punake ke faʻu hiva. Manatuʻi ko e Saame ko e hiva ia, ko e Saame ko e himi ia ʻa ʻIsileli. Pea ko ʻenau fatu ʻa e ngaahi meʻa ke fakamanatu ki he kau kakai ʻoku toutuʻua Saione, ʻoua ʻe fai mūnoa e lotu. Fai ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻoku tokonaki mai ʻe he ʻOtua ʻo fai ki ai e lotu, ke talitali ʻa e kakai ʻoku hili e fakaongosia, Siasi ni ʻo tau fononga. Ko e fakalāngilangi lahi ke ne fai maʻa e kakai ko ia. Pea toʻo e lēsoni ko eni ko e siofaki ki he kakai tautefito ki he ʻaho fefine, kuo fakamamafaʻi ai ʻi he taʻu ko eni, ʻi he konifelenisi ko eni, ke fakamahuʻingaʻi ai e haʻa fefine. Tō e toulekeleka ko eni, kamataʻanga faʻahitaʻu fakakonifelenisi ko eni. Pea ʻoku ou tui ko hono folofola feʻunga eni. ʻI hono tau akonaki ke hoko atu ʻaki ʻetau fononga. Saame 45, ko e hiva ako, ko e hiva ʻa Haʻa Kola, ko e Saame ʻa Haʻa Kola. Ka te u toʻo mei ai e konga ʻo e veesi ko eni ʻi he talanoa faka-Saame, mei he 10 ki he 17. Fanongo mai Ngaʻata ʻo vakai, ʻio, ke ke fokotuʻu telinga mai. Pea ke ngalo ʻiate koe ho kakai, ʻio, mei he ʻapi ʻo hoʻo tamai. Kae manako ʻa e tuʻi ʻi ho hoihoifua, he ko ho ʻEiki ia, pea te ke hū kiate ia. Pea naʻa mo e taʻahine taia te ne haʻu mo e meʻaʻofa. ʻIo, ko e kakai koloaʻia taha, te nau ngāue ke momole ho fofonga. Ko e koto langilangi ʻa e ʻofefine ʻo e tuʻi ʻo faikiloto. He lalanga hono kofu ʻaki ʻa e koula filofilo. ʻE fola ha fala fakaʻingoʻingo ʻi hono vaʻe ʻi ʻafio. Kae ko e kau taʻahine muimui atu, ko honau tākanga, ko e ʻomi ai pē ki he ʻAfiona. Kau ʻai ke manatua ho huafa ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Ko ia ai ʻe tuku ho kolōlia ʻi he ngaahi faʻahinga lauikuonga ʻe taʻengata. Ko e talanoa Saame ko eni, konga ko ē naʻa ku lau atu. Lau fokotuʻu mai pē foʻi meʻa ko eni, hanga fakangalongalo e meʻa ko ē ke situʻa. Talaloto mālie ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻAmanaki pē ki he kāinga Filipai kuo ne maʻu ʻa Kalaisi. Pea ngalingali he ʻikai toe ala uesia ʻene fononga mo ʻene moʻui mo e ngāue ne fai ʻi he fili. Kae talaange ʻe Paula, ʻikai. ʻIkai ke u maʻu ʻa Kalaisi. ʻOku ou kei feinga ki ai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou fai, ka ha meʻa ʻoku ou tuku ki mui pea te u fakalaka ai, ʻikai ke u toe tokanga au ki ai. ʻOku ou tokanga au ki he meʻa ki muʻa. Pea ko ʻeku kaveinga ia ke u tuli ki ai ke u ala he meʻa ko ia. Hanga ʻe Luisa ʻo ʻomi e kiʻi meʻa ko eni, manatuʻi ko eni kiʻi veesi. Talu pē hoʻo akoʻi au ʻOtua he kei siʻi, ʻoku ou kei tauhi pē ki he ongoongoa ho huafa. Pea ne kole ke toloi muʻa, kae ʻoua ke ne tala ki he toʻutangata ʻe taha e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua maʻana. Tala ia maʻau mo au. Ko hai te ne hoko ʻiate taua e foʻi tala fakaongo lelei? Hangē ko e kiʻi meʻa naʻa ku lave ki ai he manatu mei he faʻē ko eni. ʻOku ʻikai ko ʻene tōtuʻa naʻe kei moʻui e faʻē, naʻe fakakau e laka ni. Pea ke makatuʻunga ʻene talanoa ʻana hono kaungāʻapi. Pea kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻe hoko he kolo, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano talanoa. Ko ʻene talanoa ʻana he meʻa naʻe ʻalu ʻo tokanga ki ai. Pe ko ʻene ʻalu ʻo ʻaʻahi mahaki pe ko ʻene puke. Pea ʻoku teʻeki ha faingamālie ke ke hū atu. ʻOku kei mānava mai pē e toulekeleka ko eni he mataʻikoloa. Kapau te tau lava ʻo fakangalongaloʻi e meʻa ko ē, ko e meʻa foʻou pē te tau puʻaki. Talanoa foʻou, ko e ʻikai kano pea uho ʻaki e moʻui tau pone. Folofola ʻa Sīsū, ʻoku ʻaʻau ʻe he tangata lelei ʻa e koloa lelei mei he tānakiʻanga koloa lelei ʻi hono loto. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻaʻau he ʻaho ni? Kiʻi Saame fakakoloa ʻoku laulau hifo ko eni, ka feʻunga ʻānoa pē ia, pea mo e tauhi ʻe he faʻē ko eni ʻene moʻui. ʻIkai ngata ai, haʻu kau mai e taʻahine, kau taʻahine ʻo Taia mo e teu kiate ia. ʻAisea 45 ʻoku ne talaloto ai ki he tauʻaʻalo ʻa e kau ngaahi fonua muli. Pea ko e taha ʻenau ngaahi kupu ʻi heʻenau tauʻaʻalo ko ʻenau pehē, Sileli, tā naʻe ʻiate koe pē ʻa Sihova kae ʻikai ke u ʻilo au ki ai. Tā naʻe ngāue fakalongolongo pē ia. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku mau fakatokangaʻi, kuo fai ho veteange, kuo fai ho fakatauʻatāina, kuo vete, kuo fakafoki koe ki ho fonua. Tā naʻe fai fūfūnaki pē ʻa e ngāue ʻa Sihova ʻi hoʻo moʻui. Meʻa ʻa e haʻa fefine, levani, ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai e levani ki ha takaonga mavaʻa. Pea ʻoku feinga e levani ke aʻu ki he meʻi maʻa kotoa pē ke fakatuʻu mo fakalakalaka. Fai fakalongolongo pē ia. Pea ke te fanongo ki he tau tā ha tā meʻa ke fakaʻilongaʻi mai tupu e takaonga kuo aʻu e levani ki he ʻikai. Ko e kakai ko ē ʻoku nofo ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻOku ʻikai ha taimi ia te ke fanongo atu kuo ʻasi mai ko e laumālie ʻoku maʻu ʻe hai. Maʻu. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fakatokangaʻi, ʻoku fisiki mai mei ai e fakalakalaka ʻa e tuʻunga mei he kelesi ki he kelesi ʻa e moʻui ʻa e tokotaha pehē. ʻI ai pē ngaahi faʻē lelei, pea neongo he ʻikai ke u lava, ke tau lava fakatataua ke ʻalu hake ʻa Luisa ki heʻenau tuʻunga tatau. Ka kuo hoko ʻene fai fatongia mo Tonga moʻui, he ʻikai ke tau pehē hala. Hangē ko ʻeku talanoa ki he talanoa melie ʻe taha e hoa e kau faifekau, naʻa ne foua mai hala e ngāue ko eni ʻoku mai ai. Ko ʻene talanoa melie ki he faʻē ko eni. Ko ʻene misiosio ki ai, foʻi teunga hinehina e tiaki. Pea hangē ko ha fetuʻu ʻene fetapaki ko ē mei hono teunga. Ko ʻene foʻi tatā. Naʻe kau mo e faʻē tatā, pea ko e taimi mālō e puli mo ia ia. Kei tauhi ʻe Luisa ʻeku fatongia he ʻoku manatu kei lekeleke, kei siʻisiʻi. ʻO aʻu eni, ʻoku ui au he ngāue ko eni naʻa ku kei faʻa fou mai mei Kosotupou haʻu Maʻulotu. Siʻi kei ʻai pē ʻe Luisa hono tatā. Kae kehe, ko e faʻahinga ouau ia hono tauhi e lotu ʻi he kamataʻanga. Ka ʻoku ou tokanga au ki he teunga, hangē ko e talanoa ki he Saame ko eni. ʻE tui ʻe he ʻOtua, pe ko e tuʻi, ʻa e teunga ʻa e tokotaha ʻoku foki ange ke hōifua ki hono finangalo. Te ne hanga ʻo lalanga hono kofu mei he koula haohaoa. Ko e hā nai e teunga ʻe tali ʻaki kitaua? Hā e teunga te ne hōifua ki ai? He ʻikai ke fakaʻilonga, ko ʻetau talanoa ko eni mo ʻene punake. Teʻeki ke tau aʻusia e fonua, ʻoku ʻosi ʻilo pē ʻi māmani ʻa hono ngaahi fua. ʻEne tōʻonga moʻui, ʻene ngāue, ʻene lea, mo ʻene fai fatongia, fai puli ʻa taha ʻiate kitautolu. Neongo naʻa tau lahi ange ʻene nofo ʻia mautolu ʻi Veitongo, ka naʻa mou toki meaʻi pē he taimi naʻe ʻalu atu ki Haʻatei. Ko e tōʻonga moʻui tatau pē. ʻOku talitali pē ʻe he ʻOtua fakalāngilangi, hiki mei he tuʻunga ke mahino makehe ange e tokotaha ʻoku hōifua ki ai mei he toenga kakai ko ē naʻa ne hōifua ki he fili. Talanoa ko Lute ko e talanoa mālie mai. ʻAho pē naʻe mahino ai kia Lute ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku tauhi pē ʻa Naomi mo hono fāmili ni, ohi mai ko ē ki ai. Pea fakapapau hono loto te ne hiki pē mei he ʻOtua ʻaitoli. ʻAho ko ē naʻe ʻikai ke foki ʻa Naomi pea ne foki atu ai. Foki ho kakai, foki atu ho tamai mo ho faʻē mo ho fonua. ʻIkai ke ʻi ai ha tama manava, ʻoku foki ʻa kuini ʻa e tokotaha. Pea te ke fakaʻofa koe ʻa koe. ʻE hā faʻahinga laulau naʻe fai ʻe Naomi ki ai. Ngaahi moʻoniʻi meʻa moʻui. ʻE kiʻi foʻi lea mālie naʻe fai ʻe Lute. Naomi, ʻoua te ke ʻoʻi au. ʻOua te ke ʻoʻi au ke u liʻaki koe, ke tuku e muimui kiate koe. Ko ho ʻOtua, ko hoku ʻOtua. Kuo u ʻosi matanga au mei he ʻotua ʻaitoli, hiki au ʻo tauhi he ʻOtua ko ē naʻa ke tauhi ai. Pea ʻoku ou ʻilo hono lelei, pea tatau ai pē. He ʻikai toe malava ʻe ha meʻa ke toe fakafoki ʻeku moʻui ki he tuʻunga moʻui ke u tauhi ʻaitoli. Ko hotau vaivaiʻanga ia. ʻOku haʻu mai ki he tuʻunga pehē ni, tau ongoʻi kotoa pē hotau vaivai. Ka kuo ʻosi hanga ʻe Luisa ʻo fakamahino mai he folofola naʻa ne fili. ʻOua te ke liʻaki au. Lolotonga ʻunu mai e motuʻa mo e ʻuluhina, ʻEiki ʻoua. ʻOku ou kei fai pē hoku fatongia ke u tala ki he toʻu tangata ni mo e niʻihi ko ē naʻa ku laka mai ko ena, ke fakaaʻu ki ai ho finangalo mo koe. Ki ha ʻaho pehē ni, kuo ke fola ai e fala faingoingo, hoko hifo ia ʻosi ʻa e tui hono kofu. Fala faingoingo, meʻa pē moutolu ko ena kau fefine. ʻI ai ha fala ko e fala mahuʻinga taha ia ko ē ʻi he mataʻilālanga ʻa e fefine. Pea ʻosi ia pea toki tāpelupelu ʻo lī fata. Pea ʻoku ʻikai ʻai noa e fala ia ko ē ha taimi. Ko e toki meʻa mahuʻinga taha ko ē ʻa e fāmili, pea ʻoku toki fola ai e fala faingoingo. Hangē kapau ʻe mali ha kiʻi fefine naʻe talangofua. Ko e taimi ia ʻoku toki toʻo ai ʻe he faʻē ke fakaeʻa ʻene koloa ke talangofua ko ē ʻene tama. ʻAho ni, finangalo e ʻOtua ke ne fola e fala faingoingo ʻo ʻitāniti, ke fakafononga ange ai ʻa e tokotaha ʻoku ne hōifua ki ai. Mahalo pē fola ia ko ē mo au fala Siaina pē ia. Fakatatau ki he tuʻunga ʻeta fakafeangai. Faʻē ko eni. Naʻa ne fai hono lelei taha, ke ʻoua naʻa faifai pea hala hono vaʻe ke taʻemolo he fala faingoingo. He naʻa ne tau mai ʻene kaveinga ki hēvani. ʻOku ou tui ko e fekau mahuʻinga taha eni ʻoku tuku mai maʻa kitautolu fāmili. Ko e motuʻa fau. Fekau pē mo e kiʻi fānau. Pea kiate kitautolu ngaahi fāmili ʻoku fekauʻaki, ʻoku tau tala ai. Fai ʻetau fai fatongia ke hōifua ʻi he ʻOtua. Pea tau tauhi pe ko fē ʻaho naʻa ne ui ai kitautolu, hangē ko e pole naʻe fai ʻe Mōsese. Talu pē hoʻo ui au, akoʻi au ʻe he ʻEiki, ʻoku ou kei tauhi pē au ki he taimi ni. Pea ʻoku ou kei fanongonongo pē hoʻo ngaahi ngāue fakaofo mei he toʻu tangata ko ē ki he toʻu tangata. Pea ʻoua leva tatali, ʻoua te ke liʻaki au, ʻElohimi, ʻoua. ʻOua te ke liʻaki au he ʻunu mai e motuʻa mo e ʻuluhinā. Kau fakahoko ke aʻu hoku fatongia naʻa ku pole ki ai, he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Ko e ʻaho ni, kuo fakakakato ʻe Luisa, pea ko e meʻa ni ʻoku hoko ki ai e talaʻofa. Lalanga hono kofu he koula, he ko e ʻapi ʻo Koulaʻatā. He ke tau ʻalu tautolu ki ai mo tau kiʻi kofu mei he fea, kae. He ʻikai ke toe fola fakakia ʻi he ʻaho ko ia ke ʻikai pehē, kae. ʻAi e kofu mahuʻinga taha ʻe fakateu. Pea fola mo e fala, ʻikai fola noa pē. Ka ʻoku tala mahuʻinga ko e tokotaha, pe ko e meʻa ʻoku fai ʻi he koloa ʻoku fola he ʻao ʻo e kakai. Ko ʻetau fekau ia pea maʻa Luisa. Misa ʻoku lahi. Fakaʻofa mai ʻo fatu ko mau. Fāmili fakalotu ʻaupito. Neongo puli fofonga. Ka ne fakalotu ʻaupito. Ka ʻoku kei ʻalaha. ʻO fai fatongia mo Tonga. Kei talanoa manatu melie ki ai. Ngaahi fāmili Sese. Haina ha Luisa. Te ne hoko atu ʻa hono talaki meʻa naʻa ne pole ki ai. Ke tau hoko atu ʻetau tala ki he toʻu tangata hoko mai. Pea ke hoko atu ʻetau fānau, ʻa e tala ki heʻetau fānau, ki heʻetau fanga mokopuna. Ke hoko ko Seini pehē, ke tau kau fakataha mo e faʻē Fitaʻani. ʻI he tui kofu koula. Pea mo e fala fakaʻingoʻingo taʻane kei. Ke kuo hōifua mai ʻOtua Mafimafi. Ke fakafeangai ʻetau fānau. Ko e vā pē veesi ko eni, ʻi he meʻa tau hiva ai, ʻo ke fakakakato ʻetau lotu. Fai mai lotu ʻEiki, pea ke fakakakato ʻa e ʻatā siasi. Ke hono hoko atu ai fatongia polokalama siasi. Veesi fakaʻosi, ko hoku ʻofaʻanga ko e Sīsū ē. Ko e takanga piki maʻu pē Sīsū ē. ʻA potu pē te u nofo ai. ʻI heni pe ʻi hēvani. Te u laka pē. Ka ʻi ai Sīsū. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpuekina ʻa e huafa ʻo Sātai Sihova, ʻe Laloha ʻAfiona. ʻAneafi ʻa e moʻui, hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻu tangata. He ko ʻemau tolonga ko e taimi siʻi ʻoku hangē pē ha louʻakau ʻi mau ngana. Fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ki ai ʻoku ʻikai ho ʻata ia ʻe feliuliuaki. ʻOtua naʻe ʻikai ngaohi, ka naʻe fakatupu mai. Pea ʻoku ʻikai hao fakavaevae ʻoku ke tuʻu toko taha pē. Ko e langomi ʻa e kakai ʻoku hūfanga atu. moʻuiʻanga ʻo e kau tui, pea ko e toetuʻuʻanga ko ē ʻo e kau pekia. Mau kei fakamoʻoni ai pē ʻaho naʻe toki ai homau loto, ʻo mafoa ange ʻa e ata ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻi heʻene ngāue heʻemau ngaahi moʻui. Pea mau kei fakamoʻoni ʻoku ʻikai mo ha toe ʻOtua, ko koe fakataha pē. Mau vete atu e ngaahi haʻi kotoa pē angahala kuo mau moʻua ai, koeʻuhi ko homau ngaahi vaivai, siʻemau tui, mo ʻemau ʻofa, mo ʻemau taʻehounga ki he ʻAfiona. Kuo mau fai angahala kotoa pē kae tautonu kiate koe. Ka ke mau kei taau ke lau ko hoʻo fānau. Ke mau hula atu he feilaulau tā tuʻo taha naʻa ke fai. Ka apapangofua, ke mau tāpafua ho huafa he efiafi fakakoloa ko eni. Efiafi fakaloloma eni. Kuo kalua e lava kau e fāmili. ʻAi tauangaʻa ʻa e sila pelua. Pea kuo ʻufia ʻa e hala fuoleva ʻe he kakapu ʻo e faingataʻa. He ko e moʻoni moʻoni, hangē ʻoku ʻikai ha kei taumuʻa e lau. He kuo angi mei muʻa e matangi, ʻikai kei tauala e vaka. Kae fakafetaʻi ʻoku kei fanafana mai pē, vili atu pē. He ko kinautolu e kau matatali, ke nau aʻusia e fonua ʻo e talaʻofa. He efiafi ni, mau ʻi he fonua muli ko eni ke fakahekeheka ai e folau ʻa e faiefita ni. Kuo hangē ha tulu tō momoho siʻene fai fatongia. Pea kuo ne ʻomi kiate kimautolu, hangē ko e tuʻutuʻuni naʻa ke fai ke tauhi hoʻo lotu. Ke mau lotu fai maʻu ai pē ʻoua naʻa tuku. Lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa mau vaivai. He ko e lotu pē taha naʻa ke fakahinohino Sīsū. ʻA e maʻuʻanga ivi feʻunga maʻa homau faʻahinga. He ʻoku hake ai ʻemau kole ka ʻoku hifo ai homau tāpuaki. Mau ʻi heni koeʻuhi ko e faʻē fita ko eni. Naʻe ʻikai lau e fita ʻo ha fefine he meʻa ʻoku tānaki mei tuʻa. Ka ʻoku lau e fita ʻo e fefine fita ʻi he meʻa ʻoku ne tui ki ai mo tauhi ki ai ko e ʻAfiona. Pea ʻoku ke fai ke ungaʻaki e ʻulungaanga fakapotopoto, ʻa e nima meaʻa, ʻa e loto ke hohoi ke fakatopono e ngaahi fiemaʻu ʻa e fāmili. Talamai ko hono nima ko ē he tuʻunga filofilo, ko ia ai pē he tuʻunga amo, nima ai pē ia ʻoku fai ange hapai ki he masiva. Pea ʻoku ne tuʻu pongipongi ke tufa meʻakai. Talamonū ki ai e husepāniti kae ʻumaʻā ʻene fānau. Ko hai nai ha faʻē ʻe pehē? Ka ʻoku tuʻunga ʻa ʻene pehē ʻa e faʻē ke lau ai hono fita. He kuo kanoloto ʻene tui ʻo fakafalala ki he ʻAfiona. Pea ʻoku ʻikai tolona ia ʻe ha toe meʻa. He kuo tuʻu taula ʻene tui ʻiate koe. Pea ʻoku moʻoni e talaloto ʻa e fatu Saame. Fua pē hono toʻukai. Lau he ʻikai mae. Meʻa kotoa pē ʻoku ne fai monūʻia pē. ʻOku ʻikai pehē e fakaʻotuamate. Fakamālō atu ʻIsa, mālō ʻemau koloa, ʻemau tāpuaki. Naʻa mau laveʻi pē neongo ʻemau kei iiki ʻi he sīpinga moʻui naʻa ke tā. ʻI he lea, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he moʻui, ʻi he ngāue, ʻi he fai fatongia ʻo tatau pē ʻi he fāmili, fonua mo e lotu. Teʻeki ha taimi fisiki mai ha talanoa tamaki, ko e ngaahi talanoa melie kotoa pē ʻo e ʻaho, ʻi he tapa kehekehe ʻo ʻemau nofo, ka ʻoku fakakoloa ia kiate kimautolu. Ko e fehuʻi, ko hai nai ha taha ʻiate kimautolu ʻe hokosi atu ʻa e tōʻonga moʻui mo e ʻulungaanga fakaʻofoʻofa, fakahōifua ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona, pea pehē ki he tokangaekina ʻe kimautolu ʻe he tangata. Mau fakatauange pē e ngaahi tā sīpinga lelei naʻa ke fai, ke ʻoua naʻa hoko ko ha laufānō, ka ke kei hoko ai pē siʻo fai fatongia, ko ha fakatafeʻanga ia mo ha fakatokaʻanga fononga feʻunga maʻau hangē ko e folofola fakakoloa ʻi he ko eni. Ke fola e fala fakaʻingoʻingo ka ʻoku ne fakaeʻa ai ʻa e tokotaha ʻoku hōifua ki ai e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, mau fakafetaʻi he ʻoku ʻikai hoko ko ha laufānō ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku mau fai. Pea mau laveʻi ai ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. ʻIsa naʻa mo ha loʻimata kuo tō, heʻikai tōnoa. He kapau kuo ke fafanga ʻa e manupuna ʻo e ʻatā, pea fai teunga ai e lile ʻo e vao pea pehē ki he toafa, fēfē ai e tangata? Ko e kalauni pea mo e tumutumu hoʻo fakatupu. Ko ia pē taha naʻa ke ongosia ho toʻukupu ke fai hono ngaohi. Talamai pea ke toe hō ki ai mo e mānava moʻui. Pea ko e fatu e tangata naʻe fai ʻo fakatatau ki ho ʻīmisi. Pea tā naʻe ʻikai feinga Luisa ke tauhi ʻa e tuʻunga ʻo e ʻīmisi ko ia, ke ʻoua naʻa ʻufia ʻe he angahala, pe vaetuʻua ai ʻa ʻene fetuʻutaki pea mo e ʻAfiona. Taimi lahi mau fononga pē mo hoʻo folofola, mau poto pē hono talanoaʻi, poto pē hono malangaʻi, fakaʻuhingaʻi, mālie. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku ʻikai fisiki he tōʻonga moʻui ia. ʻOku hoa kehe ʻa e meʻa ʻoku mau fai, pea mo e meʻa ʻoku mau leaʻaki. Luisa, mālō e tā sīpinga lelei. ʻAsi pē fisi ki tuʻa ʻa e lelei mo e tāpuaki ko ia naʻe ʻa pē ia ʻi he faifekau, kae ʻumaʻā Sikaleseti mo e toenga e fānau. Ko e fānau lelei, tupu mei he faʻē lelei. Naʻe ʻikai tuku noa ʻa hono fatongia ke tokangaʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e taau e fakalakalaka mo e fāliunga ʻo taimi heʻikai lava ʻe heʻemau akonaki lelei ke ne maluʻi ai ʻemau fānau. Ka ʻoku ʻomi pē ʻe he talanoa ʻi he Kosipeli, Luke vahe 15 ki he foʻi paʻanga mole, ʻa e mahuʻinga ke pehē ʻemau tokanga ki homau ngaahi loto fale. Naʻa kuo mate koā e maama, fefine ko eni, naʻe ʻikai loto ke mate maama ha taimi he loto fale. Hū hengihengi ki fale lotu, hūfia mo hapaisi hono kiʻi fāmili. Ka ʻoku ʻikai ke mau ofo ʻi he ngaahi tāpuaki kuo utu ʻe he faifekau mo e toenga e fānau, fakamapuna. He naʻe fai ʻe he faʻē ko eni e tōtaʻu ke ʻinasi ai siʻene fāmili lolotonga e faingamālie ʻene moʻui. Feʻunga ʻānoa e akonaki ko ia maʻa kimautolu kuo hahaʻo ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Mau kei kole pē, tokoniʻi kimautolu ʻaki e akonaki feʻunga kuo ʻomi pē ʻe Luisa, akonaki moʻui. ʻIkai hano toe faingamālie ʻoʻona ke mānava mo fakakoloa kimautolu. Kuo ne ʻosi fai pē hono fatongia ʻi he ngāue, ʻi he tapa kotoa pē. Pea ko homau akonaki ia ʻo hangē ko e talaloto pea mo e fakaʻamu kuo fai ʻe he pēteliake, ke mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Tauange pē ke toka he nonga mo e fiemālie tōʻona hako lau fānau ʻo siʻo fakaʻosi ia. Lolotonga e faingamālie moʻui naʻe foaki maʻau hangē ko e pole naʻa ke fai. Talu hono ui koe hoʻo kei siʻi pea ʻoku ke kei tauʻi pē ʻo aʻu he ʻaho kuo ke taliui ai. Mālō e maʻu tāpuaki, mālō e maʻu koloa, fakakoloa ki he fahu, ki he ʻulumotuʻa, fānau, paea, kae ʻumaʻā e ongo fāmili, ke mau kei feʻinasiʻaki he fuʻu ʻū koloa ko eni, ke mau kau fakataha ʻi he ʻaho ʻe tui ai homau kofu koula ʻe he ʻAfiona, ʻe he kau ʻāngelo, pea fola ai mo e fala fakaʻingoʻingo, ʻoku fakahōifua ki he ʻAfiona ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku mau fai he taimi ni. ʻEiki, mau lotu atu ki he ngaahi fatongia ke hokohoko atu he pō, ʻamanaki mau fononga ia. ʻA e pō fakaʻosi ta toka ai siʻi faʻē fita ko eni taimi. Kae ʻamanaki ke hū atu ki hono ʻapi maʻu. Mau kole pē ʻOtua fakafaingamālie e ngaahi ngāue kotoa pē. ʻA e fahu mo e kei tuʻu holo ʻaki hono fatongia, fakalāngilangi, ʻomi kelesi mo ha ivi, sino moʻui lelei ke fakakakato ʻaki siʻono fatongia. ʻA e ʻulumotuʻa mo e ngaahi faituʻutuʻuni kotoa pē, tuku ke fakafaingamālie e feingaʻanga. Hoko pē mo e tuʻutuʻuni fai ke ne toe pāmotolo ʻaki ai e māfana fiohio mo fāmili. Kae ʻumaʻā e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, mo e fepoupouaki ʻi he ngāue mo e fatongia, ʻi hono teuaki e fakaheka folau ko eni he pongipongi na. ʻOku ke mau fakamoʻoni fakataha mo e ʻaposetolo ke fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻa e lelei ʻa e kakai ʻoku ʻofa atu ki he ʻAfiona. Mau lotu pē maʻa e tangataʻeiki faifekau, Kaleseti, kae ʻumaʻā siʻi toenga e fānau, fanga mokopuna. Mau kole pē ʻOtua kuo nau anuanu he tāpuaki ʻi he ngaahi kelesi naʻe aoao e faʻē ko eni. Fai ʻaki hono fakakoloa, tauange ke hoko ia ko hano moa feʻunga ke faifai ange pea tokanga, pea manakoa ʻe he fānau kae ʻumaʻā e toenga fanga mokopuna, ke kei hokohoko atu hono holoseini, hono tauhi e tōʻonga moʻui e faʻē fita ko eni. He neongo e puli siʻono fofonga, ka ʻoku kei ʻalaha ʻa ʻene ngāue mo fai fatongia mo ʻene tōʻonga ʻi he loto fale ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā ʻenau moʻui. Foaki nonga pea mo fiemālie, ʻoku mau fakaafeʻi pē ke pehē, lotolotoʻi ho Laumālie, fakakakato e teu kotoa pē ʻa e folofola ke fakaheka ʻaki ʻene falaua ʻapongipongi na. Lotolotoʻi hoʻo tamaioʻeiki, kae ʻumaʻā ho siasi pea pehē ki ho fāmili. Ke mau tali e koloa ko ia ko homau fekau ia. Pea ke ne fakaʻaonga e fekau ko ia ki heʻemau moʻui, tauhi ʻaki ʻa homau fāmili. Fakahōifua ki he ʻAfiona, pea tupulekina ai hono ʻofeina kimautolu ʻe he kakai, ʻo fakatatau ki he maama hoʻo talaʻofa. ʻEiki, fakakakato mai ʻemau lotu, ngaahi fatongia ke hoko atu ʻi hono hiva mo hono tauhi fatongia ʻapō, mau kole ke ʻi ai ho Laumālie fakakakato meʻa kotoa pē. Ke tāpuaki mai ʻa e ʻapitanga mamahi ni, ʻAfiona, mo ke tauhi. ʻE fakaulo mai pē ho fofonga kiate kimautolu mo ʻaloʻofa. ʻI he ngaahi founga foaki fakamelino ke mau monūʻia ai. Ko eni kae ʻumaʻā taha ʻi he Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIa, ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ki he ʻapitanga mamahi ni, ʻa e fahu, ulumotuʻa, mo e fāmili, fānau, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē he efiafi ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.